Léim mé amach as an leabhar agus scúb mé na fiacla. Chuir mé ma éadí scoile orm. Níor thála aon rud ar scoil an lá sin bhí cool go léir, nuair shric mé mo theach ag tróna sin. Bhí litir beag ar an urlár in aiceil an doras tosca mé é. Bhí dá ticé do cluiche rugbaí idirnáisiúntaach idir Éireann agus an Franc sa Stát Mhíche. Brontanas iontach ó anti-mar iad á lá ina iad sin a raibh an cluiche arsúil. Bhí áthas an domhan orm. Ar an sathair an cúig mé féin agus méad go bhaile clé ar an tréim, bhí sceitimíní áthas orm. Shricim mar an staid go luath agus bhí an áit dubh le daoine, bhí an atmosfér go hiontach, bhí siacán in ard sa stád agam. Bhí gach daoine ag caint agus ag canna de fields Vatanoi. Tosig an cluiche ar trí club, bhí éire ag immart i gcónaí an go sa céad gra. Bá cluiche anna physical é agus bhí na imóirí ag scileúil agus lúfar. Bhí an gáfar ag déanamh sar íocht a bheith chun tosig ag leath amach sa dara leath, d'imar an foirn éireach go saoire. Fuair siad cúpla scór na gomach agus bhí Brian O'Driscoll in ard a réine bheith an foirn go mór agus rinne sé a seacht nicol ar son. Ag an deire buaigh éire an cluiche. Bá cluiche spreagáil taithne bhé agus cúig mé féin agus méad a bhaile go sonas ásta. Bhíonn cuimhne agam ar an lá go deo. Conor Walsh 2012.